Алексей Ефимов. О, Олег Фомин. Тобо хапсаайга бастакыбын киристим. Атахы Кирилл. О, суллубата. Николай Матанов суллубата. Сипта хаалла. Артем Максимов кыайан Китайынча хас 12-13 сылаха хапсаҕайдыы дьуутум. Онно республиканы кайа дьуутум ээ. Николай Матаннана. Эре манна абсолютка суруттары отырар. Эрчим Максимов аста, Александр Халаев бар, Николай Николаев. Эре манна үс тусту мастера Иннокентий Андреевич Халдеев аатынан республикатааҕы турнир саҕаланара чугаһаата. Билигин ыйааһын буолтарар. Онерская легенда. Михаил Захаров. Манна уолаттар ыйааһыннарын ааһа тураллар. Роман Дмитриев аатынан международный турнир чемпиона Александр Иванов турар. Республика Аар Дархана Семен Владимиров 65-ке киирсэр. Олег Фомин Коркин турнирын чемпиона Албан Авакумов бар. Григорий Барашков Чурапчы ММА боец. Игорь Сафронеев, Алексей Ефимов, Николай Николаев Эдуард Максимов бар, Артем Максимов, Адриан Ленский, Айсен Клебеев. Дмитрий Антонов Эрэ тустуу саҕаланна. бэлэмнэниллэр Виктор Князев, Мирко Бэтэрээннэр. Сүүрбэ киһиттэн үрүҥ көмүс призера Баһылай Антонова күөх мундук Россия маастара күөх мундуктан тустаһыгар бу Ол кэмҥэ Манчаары Спартакиадатын чөмпүйүөнэ Өймөкөөн Өлүөнэ Виктор Князев үөһэ Эрэ бырахсыалла. Ветераннар. Бэйэтин кэмигэр Халдеев билиһин мэтээлин кэтэһинтибит Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ Россия спордун маастара Василий Антонов Уус Алдан сырдаҕан тренерэ. Эрэ Михаил Захаров таҕыста. Европа этиттэрин призера намыытыллыбыт Эльсина Биир балынан күөн иһэр. Хапсаҕай бүтэрэ 2 мүнүүтэ хаалла. Гаврил Прокофьев бэйэтин кэмигэр Сунтаар улууһун Боптук нэһилиэгэр төрөөбүт. Оо. Ол кэмҥэ хапсыгыны кыайда. Аа, бастакы эргиир табыллыбата. Оттон хоттордум. Оттон дальше кисебим бар. А? А, күрэ аллым. Отбрасывание ног оҥораачтым. Анны. А, мин основной оттон тустууга бэлэмнэнэ сылдьабын аха. А, билигин март ыйга, март сүбэ төрдүгэр Монголияҕа международный турнир буолар. Ол онно бэлэмнэнэ сылдьабын. Билигин пока сүрүм хаамай былааным ол. Онтон ол кэннэ апрельга республика чемпионата буолар тустууга ветераннарга. Онно тустуом уонна таһаамай главный стартым сайын Россия. Онно аан дойдуга бараарыбын оттон бу бэлэмнэнэ сылдьабын. Дьарык курдук хасаайга эмэ кыттабын. Тустар оттон үчүгэй аһа. Только дьарык наада эбит күстээх. Холобура Урукку уйун багажкынан, урукку тохунан билигин хайдах да кыайбат эбиккин. Хайаан даҕаны дьарык, күүстээх дьарык наада эбит. Аннара аһаанара көрдүм, бары профессионально дьарыктаналлар эбит. Ол иһин олох күүскэ дьарыктанахха биирдэ Россияны аан дойдуну кыайыахха. Сааһым 39. 39. Хайын төрдунум буолар. Оннуттан билигин А дивизиоҥҥа бүтэһик ылым. Вот он. А билин төрдүбүт, билин Табаарыспын кытта киирсэбин, Антон Васялыын. Вот, оннук курдук. Круговой буолар бу биһиэхэ. Хайдах хайдах буола. Таче тахха хапсаҕай улаханнык хайабаппын. Оннук чүсүдаабаппын. Манна дьарык курдук кэлэр. Э, урут урут толорбуту. А урут 2 тыһыынча хас 12-13 сылаахха хапсаҕайдыы дьуутум. Онно республиканы кайа дьуутум ээ. Петр Алексеевы игин бастыы дьүүдэм, иккис буола дьүүдэм. Турнирдарын кыайар этим. Манна яаным хачча табыһыах. Холоро яаным 64, уонна 70 кисэбит. 60-га түһэрих маабаппын. Онно. Тоққа Монголия түһэрим 62-ге. Уонна Россияҕа 62. Вот ону курдук. Аха, махтал. Дэрэ манна Алтай киирсии батар эбит. Көх маннык биир нол кыайан иһэр. Кирси бүтэ сирбэ секунда хаалла. Айаал Павлов хаптаран иһэр. Уон секунда хаалла. Үс, икки, биир. Дьэ, уонна Семен Петров биир нол санан. Айал Павлова кыайда. Сергей Александров уонна Ньургун Терентьев таҕыстылар. Республика биир бастакы хархаучтара. Абсолютно чемпиона Дмитрий Арахалия. Кини киирэн кетер анныга көстүм Уус-Алдан табаһа Кэрэ бүгүн Сергей Александров кыайда. Константин Васильев уонна Арсентий Юмшанов. Эрэ киирсибитэ сүүрбэ күндэ хаалла күөх муннук кыайан иһэр икки нөл ахсаанынан кыһыл муннук туора гынан наада. Үс тоқсаннан кыайда. Дмитрий Обутов уонна Валерий Рожин тахылыттар. Обутов кыһыл муннук, Рожин күөх. Валерий Рожин Сахаччы Винокуров уонна Михаил Степанов киирсэ дьоллор. Винокуров биир алкайын иһэр. Сирбэ хаалла. Көхүллэ наада. Дьэрэ манна хабытайдаах киирсии буолар. Олег Фомин Роман Дмитрий Коркин турнирын кыайыылааҕа уонна Манчаары оонньууларын дэгэт күрэскэ икки төгүллээх кыайыылааҕа Николай Матаннанов. Дьэрэ Николай Матаннанов маннык көҥүл тустууга Россия спорт маастарын кытта хапсаҕайдыыра эрэккэс буолар. Киниэхэ дьэ улахан опыт буолан тахха Олег Фомин. Российская Федерация спорта маастара Николай Тарсков биһиги Саха чемпиона Олег Фомин Чурапчылуга. Дьэрэ манна күөх муннуктан таҕыста ММА курдук көрүҥҥэ элбэхтик киирсибит Григорий Барашков Саха wrestling Хада Дмитрий Слепцов тянул. Кэбэргэ Кыһыл муннукта киирбит Халдеев турнирын элбэх төгүллээх призера Александр Иванов Роман Дмитриев международный турнирын кыайыылааҕа. Тэрэ атахы киирдэ уонна раз кыайдылар. Эрэ манна Намтан Игорь Сафронеев уонна Кирилл Мордовской киирсэ дьыллар. Котовской 1-0 саны кыайан иһэр. Эрэ Игорь Сафроневич киирдэ. Оу. Туох тем болду свисток тем болду да. Эрэ 10 секунда хаалла. Үс, икки, биир. Дьэ, Давид Тереков таҕыста Дьааҥыттан Алексей Ефимов, Ефимов утары. Дьэ, Алексей Ефимов арахха киирдэ. Таккаҕын, таккаҕын, таккаҕын. Маатаагалба, маатаагалба. Охтуоххун. Дьэ, технологиялары кыттары эргиччи дьола күүстээх уохтаах Алексей Иван Таатта алаас ааттаахтара диэн эрдэҕэри ааттархана Давид Чириковы атаҕаттан баһыйар. Алексей Ефимов Дьулуй Баһылайын тохтотоҕу түһүлгэтин приора Илбибис Махсымовыгар Владимир Роза чемпиона Дьэ, Алексей Ефимов кытаан тутта. Балахыппат буолла. Суллар да суллубат Чириков. Давид Чириков Верхоянтан тиийэн, Хонтаарга Алквиад Исидорович Петров Олимпийскай солбугун Бэрэ киси бири бүтэ төрдүс күндэ хаалла. 35. Алексей Ефимов периметргынан хоттуран иһэр. Дәрі 15 дәрі көбіртағы таһаарда. Таһаалла. Алта күндэ тутуһуу буолла. Онно Алексей Ефимов. Дьэрэ манна абытай киирсии буолар. Николай Николаев Бүлүү улууһа уонна Эрчим Максимов Уус Алдан. Эрчим Максимов Горнайтан сылдьар уонна Уус Алдаҥҥа олорор. Дьэ эрэ тутуһуу балаар гына Дьэ эрэ сиппэ хаалла, сиппэ хаалла. Артем Максимов тренера Николай Николаева. Үс секунда хаалбытыгар дьэ. Үс секунда хаалбыта уонна Николай Николаев биир баалын ылла. Дьэ уонна Николай Николаев бастакы эргиирин ааста. Олохтугааһыннаах киси. 25 сылга Саха Республикатын 25 түргэннэрин абсолютно чемпиона Виталий абсолютно чемпион. Дьэ манна салгы Виталий Ефремов Чурапчы уонна Эдуард Максимов Нам. Дьэ сүппэ күндэ хаалла. Хапсыһы бүтэрэ. Онно Эдуард Василь Максимов Раска түстэ. Дьэрэ күөх мунтан таҕыста. Республика үс төгүллээх ардаххана Республика үс төгүллээх чемпиона уонна Халдеев түһүлгэтин аҕыс төгүллээх ардаххана Евгений Алексеев Уус Алдан Тумула. Тоҕуһун биэс күнүнээх эр киирэллэр, уон үстэр. Хаһан оннуттан Россия уонна Саха Бэрэ, Евгений Алексеевич, оу, бэккэ уонда. Дьэ, манна Харысхан Баппаҕай таҕыста Үөһээ Бүлүү. Осетияҕа Аччыгырвол Манчаары оонньууларын мас тардыһыыга икки төгүллээх ардаххана Арчын Баппаҕай быраата. Эрэ маны атахлыыта буолла. Харысхан Баппаҕай бастакы эргиирин эрэллээхтик ааста. Дьэ манна Андриан Ленский Орто Халыма уонна Никита Хапронов Чурапчы. Дьэ биир мүнүүтэ хаалла. Оо, Андриан Ленский. Андриан Ленский атахха киирэн Манчаары абсолютнай чемпионун кыайда. Оттон турнирбыт быйыл сиббээтис түгэн ыытылла турар. Призовойдаппыт хайдах буоллар быйыл? Быйылгы турнир аҕам 85 сааһыгар аналлаах баар эбитэ буоллар быйыл 85 сааһын туолуо этэ. Турнир оттон тэрээһинэ үчүгэй. Быйыл 197 бөҕөс кэлэн кытта сылдьаллар. Ону убайбыт Александр Васильевич Көрдүгэн аахпытынан бэҕэһээ 14 Саха сирин абсолютнай чемпионнара кэлэн кытта сылдьаллар. Түөрт аан дойду чемпионнара, икки аан дойду чемпиона, бириистэрбит бастаабыт бөҕөстөргө сүүрбэлии тыһыынча, иккис миэстэҕэ 15, үһүс миэстэҕэ 10 тыһыынча. Уонна оҕолорго, ветераннарга эр дьоҥҥо 75-кэ диэри уонна эр дьоннорго 75-тэн үөһэ абсолютнайдар бааллар. Саамай улахан абсолютнайга 200 тыһыынча туруорулунна. 75 киилэҕэ диэри эр дьоҥҥо абсолютнайга 100 тыһыынча, ветераннарга 5 тыһыынча, оҕолорго 30 тыһыынча. Бириистэри оттон спонсордар Уус Алдан улууһун администрацията, Интехстрой акционернай тэрилтэ, Халдеев уолаттара түмсүү уонна Бороҕон нэһилиэгин дьаһалтата туруордулар. Оннуттан бары күүс-көмө буолбут дьоммутугар, доҕотторбутугар, аймахтарбытыгар, аҕам эрчийбит, үөрэппит дьонноругар барыларыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Эрэ манна Уус Алдан оо Ньукун Терентьев түргэн кыайыы сурунда. Эрхан Пантелова Эрэ Терентий Халгаев кыһыл муннуктан таҕыста. Уонна Владимир Климентов күөх муннук. Оо, Терентий Халкаев Захар Климентова олох үөһэттэн быраҕан асы финалга. Дьэ манна Айял Павлов уонна Семен Мартынов таҕыстылар. Аҕон киилэҕэ бүтэрэннэр. Эрэ Айал Павлов сытантан дьэ иккис эргииргэ кыайыы хорунна. Эрэ манна Гаврил Сивцев уонна Сергей Александров Сивцев Хаҥалас Александров Бүлүү Бэрэ. Александров атаакалыыр. 15 секунда хаалла. Александров аттаран иһэр. 1-0. Уон хаалла. Кэрэ көбөр таһаарар дуу, сулларар дуу. Кэрэ таһаарда. Үс секунда хаалла. Үс секунда хаалла эмиэ. Кэрэ Барда, барда. Гаврил Сивцев. Үс секунда иһигэр. Бэртээхэй быраҕыы оҥоро. Аҕалбаабат Петр Алексеев, Уус-Алдан, Баһылай Хаанов, Эдьигэ. Эрэ ол кэмҥэ манна Дмитрий Рахлеев Степан Гаврильевы биир долкайын иһэр. Рахлеев Таатта. Эрэ туохарда булар гына. Көбүөр таһаараты даҕаны. Оо, Степан Гаврильев. Бу ыйааһыҥҥа уонна Александр Ромин баар. Бэрэ туох буолар буолла. Дьэ, Ромин кэннин таҕыста. Уонна Дьэрэ республика абсолютнай чемпиона Семен Владимиров таҕыста. Уонна Уус Алдан улууһуттан Валерий Ерошин. Дьэрэ Семен Владимиров. Эрэ манна үчүгэй киһи буолсу Пантелеймон Николаев уонна Александр Эмедак. Эрэ секунда. Василий Абдулласов, Узиянов, Оскар Максимов. Эрэ дыкын онньутун кыттыылаах Николай Матананов уонна Манчаара икки төгүллээх чемпион. Вадим, Вадим Атнаһов уонна Николай Матананов. Дьэрэ атах киирдэ. Уонна Хапсыана кайда күөх боллохтон таата халай Николай Матаннанов. Салгыы дьэ барар буолла бөлөххө. Дьэрэ манна Юрий Васильев уонна Албан Авакумов иккиэн таатталар. Дьэрэ Албан атаҕалла. Дьэрэ Албан Авакумов Раз кэҥэтистэ. Дьэрэ сэрдэ одун баян. Уус-Алтан уола толору сахалыы ааттаах уруккутунан Михаил Сергеев диэн өйдөргүт буолуо. Халдеев турнирын элбэх төгүллээх призера, кыайыылааҕа. Онно кини утары Олег Фомин Чурапчыттан. Сиэрдээх одун байан Уус-Алтан Олег Фомин Чурапчы. Өрө атах киирдэ Фомин. Оу, Олег Фомин. Хапсыаны кайдар үйэҕин тоҕустан Арассыыйа сахалыспатын маастара Игорь Софронеев таҕыста. Арассыыйа маастара Иван Потапов Дмитрий Слепцов уонна Түргэниннэ. Игорь Софронеев кыайыыны түстэ уонна үһүс эргииргэ ыҥырыаҕа. Игорь Софронеев Эрэ Эрчим Максимов уонна Виталий Ефремов. Кирсии бүтэтин бэс күндэ хаалла. Ефремов кыайан иһэр. Эрчим Максимов ханна хаттадаан туоруур. Эрэ. Хапсыаны кайда 225 сылга Аха Республикатын түгэннэрин абсолютнай чемпиона Виталий Ефремов чорочолуһа. Онно боруонса медалин хаппытыстуо. Николай Николаев уонна Эдуард Максимов таҕыстылар. Эрэ. Сүрбэ халла. Николай Николаев киирэр. Сэттэ хаалла. Бэс, төрт, үс, икки, биир. Привет. Артем Сивцев-Такар. Артем Сивцев. Уонна бу түһүлгэ аҕыс төгүллээх абсолютнай чемпиона Евгений Алексеев. Романда Александр Иванов Усалдан уонна Дьулус Николаев Чурапчы. Иванов биир кэнер бэйгүндэ хаалла. Иванов 2-1 кэнер. Дьулус Николаев кыайда. Манна Евгений Алексеев 1-0 ахсаана. Айсен Клебеев Сунтар Сунтарда кисери Онда Александр Халыев Татта. Тэбэн көрөр, киирэн көрөр. Сирдэ Уон хаалла. Эрэ оу. Александр Халыев Татта. Эрэ иккис күн саҕаланна. Кыһыл муннуктан Сандал Савинов уонна Күөх муннук Егор Венцев таҕыстылар. Сандал Савинов үөһэ Дьөгүөр диэн диэн Уус Алдан биирдэ кылана биирдэ хотторуулаах турахтар хапсыһыылара Кири. Оо. Бэйэтэ быраҕан иһэн инники түстэ дуу күөх. Сандал Савинов Эрэ манна Сахаачча Винокуров манна Дмитрий Иванов кисиилэрэ күөх муннук Иванов биир нолхайын иһэр Эрэ, оо, Дмитрий Иванов биир фаворита кыайда 57 килоҕа. Эрэ, Пантелеймон Николаев уонна Василий Андропов манна кыайбыттара финаллыыр. 57 килоҕа. Оу. Манна 65 килээх полуфинал Гаврил Сивцев манна Петр Алексеев силэрэ. Тэрэ бимиэдэ хаалла күөх муннук биир нолкайын иһэр Петр Алексеев. Эрэ кыһыл киирэр. Эрэ таарыйда буолла. Гаврил Сивцев кыайда. Дьэрэ манна интриһинэ кисси буолла. Егор Находкин республика чемпиона уонна Семен Владимиров республика Аар Дархана. Оттон Минскэ диэри Таатта. Находкин 1-0 кыайан иһэр. Эрэ Семен Владимиров инники таҕыста. Эрэ Семен турар. Очкотун көмүскүөр. 10 секунда хаалла. Егор Находкин. Верхоянскай. Егор Находкин дьаабылуха. Б бөлөххө Александр Иванов уонна Анатолий Спиридонов киирсиилэрэ. Иванов 1-0 кыайан иһэр киирсибити сиппэ күндэ хаалла. Уус Алдантан Александр Черкашин уонна Тааттаттан Николай Матаннанов киирсиилэрэ. Эрэ сиһин ылла уонна Николай Матаннанов Оттон бэс килэҕэ бөлөх Сергей Николаев аан дойду призера Кэбээйи Кыһыл муннук уонна Уйусхан Пахомов Амма Тэрэ 15 күндэ хаалла. Оу, Сергей Николаев. Онно дьэ, салгыы бронза иһин барар. Эрэ манна блин, Албан Авакумов тахтар Таатта. Уонна Дыгын оонньуутун кыттыылааҕа Алексей Ефимов. Эрэ 35 хаалла. Киирсибитэ Албан 1-0 кыайан иһэр. Аҕырыллардан хептон 5 килэҕэ 21 киһи тустубутугар финалга таххан иһэн хапсыһыыга Юрий Винокуров Сунтар уонна Российскай Сүүрбэ хаалла. Федерация маастара Ньургустан Бросев Алексей Ефимов атаакалыыр. Күөх муннуктан киирбит тоҕус тустуу маастара Ньургустан Уон Бросев хаалла. тоҕуһун аҕыс көрүөх Саха Республикатын 24 сыллаах 36 киһиттэн боруонса призера Геннадий Попов уһаттыгын үрүҥ көмүһэ Эрэ время. Оо. Өйдөөбөтө свисток буолла. Эрэ манна Матвей Кычкин уонна Олег Фомин манна кыайбыттара финаллыыр. Россия спортун маастара республика сүүрбэ биэс сыллаах абсолютнай чемпиона Манчаары Спартакиадатын абсолютнай Олег Фомин чемпиона атаҕа бүттэ баһыла. абсолютнай чемпиона Никита Сафронов Чурапчы Уонна финалга таҕыста. Егор Варламов Усалдан Аван бэс килэҕэ кыһыл муннук Юрий Иванов уонна Тааттаттан Александр Халыев. Хаҥалас хапсаҕайдьыта Иркутскай уобаластан кэлбит ахсынньыга бырааттын аҕыһынан бириистэрин абсолютнай чөмпүйүөнэ 104 сылга бириистэри улахан түмсүүлэригэр аҕаһын чиэһин көмүскүөхтээх Никита Хабаров Дәрәбимитэ халла. Белоруссияҕа сылдьар Халыев кыайан Харысхан Баппаҕай Эдуард Максимов финалга тахханын хапсыһыылара бэлэмнэнэллэр биэһэ Александр Халыев Таатта. Ээ, уонна финалга таҕыста. Таатта талыы бөҕөһө Роман Сапантин бириһин абсолютнай чемпион норуоттары катаа турнирын быйааһыҥҥа чемпион Андриан Ленскай орто халыма уонна Уус Алдантан Александр Васильев киирсэллэрин Манна кыайбыттара Халыевы кытта финалга киирсиэҕэ. Антон Коников. Оу, Андриан Ленский финаллата. Аван бес кило. Билигин үс пенальга төрт буолан хаалдылар ыйааһыҥҥа. Сирбэ төрт секунда хаалла. Эрэ Аял Павлов атакалыыр. Оо, манна. Ким кыайда? Көх буолла. Нөркүн Терентьев муннугуттан төрүс кэллэ. Манна Ярослав Яковлев Томпо уола. Дэрэ манна арбитрдар баһабыттарынан Ярослав кыйлаан таҕыста. Александр Уромин Нам улуһа уонна Дмитрий Рахлеев Таатта. Рахлеев бастакы баалын ылла. Дьэ, сүппэ күндэ хаалла. Александр Румин 0-1 хотторон иһэр. Илиитин биэрэн сылдьар. Бэс, төрт, үс, икки, биир. Дмитрий Рахлеев дьэ манна кыайыылаах буолла. Дмитрий Рахлеев Валентин Мундашов Амма Афанасий Слепцов Үөһээ Дьааҥы Кыайыылааҕа сүүрбүт кэриҥэ төлүүр көмүһэ Бэрхэйээн бэртэ Николай Остричков кыайда. Эрэ атаҕын ылла. Слепцов атаҕын ылла уонна 35 хаалла. Таһаарар дуу, сулларар дуу билигин. Сүппэт икки хаалла, сүппэ биир. Күөх муннук хотторон иһэр. 10 секунда, 8 секунда. Хапсыаны кыайда Иликэйбити халтайар турнирга түһүлгэтин быйааһыннаах 4 үс киһиттэн чөмпүйүөнэ Саха Республикатын сүүрбэ 5 секунда хаалбытыгар дьэ. Саха Республикатын спордун Үһээ дьаҥыттан Афанасий Слепцов Слепцов Афанасий финалга таххар буолла. Гаврил Слепцов Гаврил Сивцев уонна Егор Находкин. Уон. Дьэрэ, туох буолар. Бырахсы баарыгын хайдахта. Бэс хаалла, төрт, үс, икки, биир. Дьэр онно Егор Находкин финалга таҕыста. Дьэ манна бөлөххө Николай Матананов уонна Юрий Васильев иккиэн тахталар. Дэрээдэх олла. Оо, дэ. Одун сэрдэ байан таҕыста осолдох тумула уонна Муома улууһуттан Таатта ата көмүскүөр Алексей Ефимов. Алексей Ефимов. Игорь Софронеев уонна Алба Авакумов киирдилэр. Эрэ күбэттэн аранньаарыгында. Эрэ тохтен баһадыла. Игорь Сафронеев кыайда диэн буолла манна. Хапсыыны кыайда түһүлгэ биэс төгүлэ Манна успайда устубатым. Эдуард Максимов, Артем Сивцев кыайда суулларан. Манна Евгений Арсеевикта финалга таҕыста. Никита Сафронов Чурапчы уонна Айсен Клебеев Сунтар. Бу бөлөххө киирсэллэр бронза. О, Айсен Клебеев. Айсен Клебеев Сунтар Виталий Ефремов кыһыл муннук уонна Николай Николаев Бүлүү күөх муннук. Дьэ сүбэ күндэ хаалла. Киирсибитэ. Николай Николаев инники иһэр. Ереван хаалла. Бес, төрт, үс, икки, биир. Уонна оо Николай Николаев кытта дьэ буолла. Б бөлөххө Семен Владимиров Таатта уонна Валентин Бурнашов Амма киссиилэрэ саҕаланна. Дьэ тутуһуу буолла. Таһаарда. 2-1 ахсаанынан Валентин Бурнашов инники таҕыста. Онно сэттэ күндэ хаалла. Оо, Валентин Боннашов. Семен Владимиров туораата. Аҕан бэс киилэҕэ Матвей Кышкин уонна Давид Чириков. Матвей Кышкин биир балл ылла. Төрдөн бэс хаалла. Тара, оо. Аччыгый финалга таҕыста. Тааттаттан тоҕус тустуу маастара Барабакова кэтэһэн олорор. Биэс эргиир кэнниттэн биир боруонсаҕа үс буолан хаалар. Дьэ Алексей Ефимов киирдэ. О, Николай Матаннанов. Алексей Ефимов бэйэтин же приемунан кыайда. Онно салгыы үһүс миэстэни Боччаһыа Манна Александр Васильев Уус Алдан уонна Айсен Кирбеев Сунтар киирсиилэрэ. Сэттэ, алта, бэс, төрт, үс, икки. Оо, Айсен Кирбеев. Дьэ уонна бронза иһин. Киирсиэҕэ. Эрэ манна Юрий Винокуров уонна Сергей О, Юрий Винокуров Сунтаар буола. Сергей Николаева кыайда. Аан дойду призера. Эрэ манна Николай Стручков уонна Сахатча Винокуров үһүс миэстэһэ киирсэллэр. Бэһин киилэҕэ. Төрт хаалла. Оу, Сахатча Винокуров. Нам улууһа. Халдеев турнирын үһүс мэтээлин үһүс миэстэтин ылла. Үһүс миэстэ иһин киирси Ярослав Яковлев уонна Сандал Савинов 65 килэҕэ. Сандал Савинов. Хапсыыны кыайда. Уонна Үөһээ Бүлүүгэ түһүлгэ боруонса мэдээлин илдьэ баран, Энергетик Халдеев турнирын бары мэдээллэрин толору кавалера буолла Сандал Савинов. Кини Өссө биир бронза дьааҥыга барар буолла. Челлендж кытап кэллэ. Ол кэмҥэ хапсыгын олохорон сэбэдээли көтөн тиэскэтик истэ, хоту дойду хоһууна бэртайан бэттэ, хоммут тустуу маастара Уйбаан Потапов. Дәрі манна ауан бес кило Николай Матананов онна Алпан Авакамов. Саха Хонтаарга билиҥҥи кыллыбыт Василий Федотов билиһин абсолютнай чөмпүйүөнэ, Үүппүтүн сылга Өймөкөөҥҥө Савелий Табещиков билиһин абсолютнай чөмпүйүөнэ Айсен Кирилл. Бэрэ, атахха Кирилл о суллубата. Николай Матананов суллубата. Вера Николай көрсүө таххарыгына Кэрэ көстүн ылла. Онно тоххолорой дьэ. Николай Матаннана. Дмитрий Иванов Кэбээйи онно Пантелеймон Николаев Үһээ Бүлүү 5 киилэҕэ финал. Эрэ Пантелеймон Николаев нахы киирдэ оо бэйэтэ сыллаабы Дмитрий Иванов Кэбээйи улуһа Онна 5 киилэҕэ чемпион буолла. Алтан бес киле финала. Дэр турбуттара мүнүүтэ буолла. Былырыын биһиги сүүрбэкэйиттэн бастаабыт республика чемпиона призера Анна Юрьевна уонна Водкин Төрдөн бес хаалла. Бөрө уонна бырҕаатыыр. О, Егор Находкин 65 килоҕа Халдеев турнирын чемпиона буолла. Саха Республикатын спордун маастара Аан дойду үрүҥ көмүс призера Егор Находкин уонна бэйэтин Алтан бес кило чемпионтан былырын биэ хатта киссүүтэн тамрин баппадын ду бэйэн алтан бес көстүн ду. Кай ыйаана били. Быһылга 65 көстүн. Очоно уже постоянно 65 кыттаҕын. Яным кыра тиийбэт. 61, 62. Ким ыарахан эбититтен ордук? Түбүтек финалга бэм oldu. Лига чилаатта. Алтан бес категорияттан ураты буллайнынан кайдара чусудатын дунт. Ары ары туон. Бинетчелер Там былырын кайбытын билиним кайдын иккис кыйын болла да. Онно таарылаах. Манна бэм осколо манна усалдың өтет. Салгы ханна киссаҕан республика бааргын. Таба Бучураскалары. Бучураскалы синда. Аҕардас ситиһини. Дэрэ салгы Ньургустан Брошев уонна Сергей Дьулустан Николаев таҕыстылар. Дэрэ бүтэһик мүнүүтэ хаалла уонна оо Ньургустан Брошев Дэрэ аҕан бес килэҕэ финалга таҕыстылар Олег Фомин уонна Игорь Сафронеев. Төрдүн секунда хаалла. Олег Фомин үлэлиэн наада билин. Бара. 15 секунда хаалла онно. Аҕыс хаалла. О, Олег Фомин. 5 секунда хаалбытыгар. Кыһыл көмүһү дьэ ылла. Олег Фомин ааспыт нэдиэлэҕэ оҕом артыһын кытта сыбаайбалаабыта. Ленинград сыбаайбалара бастакы бэлэҕин Елизавета Алтеев Хотун көмүскэлээнин дьиэ кэргэҥҥэ илдьэ барар буолла. Олег Фомин Чурапчы. Олег хас төгүлүн хапсаайга уопсайын холуна сылдьаҕын иһиттэ? Тобо хапсаайга бастакыбын киристим. Уопсайын бастакыгын да? Күрэхтиигэ. Ол иннинэ шукашты киирсибэтэ. Хайдах да хапсаҕай диэн күрэхтииһитэ? Хапсаҕай диэн арый атын тустууттан туох более контактаспакка ыраахтан киирсэллэр. Бэйэм тустуубун навязывайдаан кыайдым диэххэ То финалга то улахан маастар кыайдын Игорь Сафронеева. Тону хайдах тустуулаҕай бэйэн санаҕар? Аттан Игорь улахан маастар, республика хас да төгүллээх чемпиона, элбэх турниры кыайбыт бөҕөс буолар. Онон мин кинини кыайаммын астынным. Уонна ким баар эсэ? Матаннанов баар эсэ. Бастакы же киирсигэр. Коля Матаннанов төшү схваткалар оҥордо. Многоборец диэтэххинэ төшүдү кииристэҕэ дии. Бэйэтин адьатта яхмаҕарам. Б бөлөхтөн бастакы группка туораан баран үһүс буолла дии. Пьедестал тренер баар буолла, холобура, көҥүл тустуу маастара бар, хапсаҕай маастара бар, онно мас тардыһыы маастара. Өссө многоборье эмиэ маастара. Многоборье маастара. Өшөй кисилэ буоллар, өшөй бакурахтыһы табыллан кииристим. Бу Уус Алдан залыгар иккиспин бастаатым. Бу киһиланара Тарсыга. Эмиэ Тарсыга бастаабытым. Эмиэ ити залга бу же маатка диэн курдук. Тасалгын утах булан ханнык исян? Это, блин, тустууга основном. Дальний Восток, онно республика уколуа. Россия ме? Россия. Чэ, этиһини. Эрэ манна ме. Агон бес кило абыдай киирси. Александр Халыев Татта уонна Андриан Ленский Орто Халыма. Сүббэ күн хаалла. Уон хаалла. Александр Халыев тутар. Онда о о Андрей Оленский. Төтөрө күндэ хаабытыгар дьэ. Андрей Оленский кыйына сурунна. Эрэ манна. Ченешкөттөн Халыев кайда диэн буолла. Судья көрбүтүгэр. Ханнык мааны күрэхтэһии хахамматыттарынан күүстээх уохтаах көстүүлээх уолаттарбына Олег Фомин ахса турар өссө даҕаны. Эрэ манна таҕыстылар. Колтеев турнирын аҕыс төгүллээх абсолютно чемпиона Евгений Алексеев кыһыл муннук Уус Алдан уонна студеннарга Россия чемпиона Харысхан Паппаҕай Үөһээ Бүлүү. Сүрбэ бэс хаалла. Харысхан Паппаҕай. Туймуккунан дуу 15 хаалла. Бары бэс бэс күндэ төрт үс икки Онно время Евгений Алексеев. Евгений Петрович Алексеев. Эр дьоннорго Депутатын анал бирииһэ туттарыллар көмүстэрин түйэн үүтмэ тыһыынча хомойун хаһайына. Маны таһынан 5 тыһыынча үүтмэ тыһыынча хомойун ытыкталла ветераннарга. Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара үүтмэ тыһыынча хомой былырыыҥҥы абсолютнай чемпион былырыыҥҥы Иванов иккис миэстэ Андриан Ленскэй, чемпион Александр Халыев. Кыһыл көмүс медалин кэтээбит Уус Алдан улууһа Евгений Алексеев. Дьэ, манна абсолютка суруттары отырар. Эрчим Максимов аста, Александр Халыев бар, Николай Николаев, Андрей Ленский, Никита Сафронов, Айсен Клебеев. Эрэ манна ардахаҥа туристар хэттон бэс киэтибиһэ 200 тыһыынча 30 тыһыынча оҕолорго абсолюткаҕа 100 тыһыынча хэттон бэскэ диэри 5 тыһыынча ветераннарга эрэ хэттон бэс киилэҕэ диэри абсолютнай Ньургун Николаев уонна Альберт Бурцев. Оо, Ньургун Николаев Чурапчы уола бастакы кыайыытын ситистэ. Эрэ абсолютка оттон бэскэ диэри иккис киси Артур Попов Тулагы уонна Сергей Николаев Кэбээйи кирсибиттэрэ балтараа мүнүүтэ буолан эрэр. Николаев 1-0 кыайан иһэн дьэ эрэллээх кыайыыны сурунна. Хапсыыры кыайда Саха Республикатын сүүрбүс киллэрдэрин кэтэттэрин үрдүкү саха абсолютнай чемпиона Сергей Николаев үрдээх сылларын чемпиона быйылгы Үүт Бөлөмүн көмүс призера успуорт маастара Бэртайаан Афанасий Слепцов уонна уус аллартан Егор Рыбинтер киирсэллэрин Анастасия Бойдугатыгар үөрэҕин ыйааһыҥҥа төрүттэ спортсмена икки Дьэрэ Винсер такалыр. Оо, тохсун буолла. Афанасий Слепцов кыйда дьон буолла. Дьэрэ атаҕын ылла. Юрий Винокуров. Оо, Юрий Винокуров. Сунтар. Прием. Кэбиэр иһиттэн оҥоһулунна. Ол иһинник ааҕаллар. Александр Иванов күөх муннук уонна Кыһылтан Савинов диэн Жекановскай уола. Оксе. Дьэ атаҕын ылла, куоттарда. 30 секунда хаалла. Киирсибитэ. Дьэ сырыга үчүгэйдик ылла уонна Александр Иванов бастакы киситин кыайда. Дьэ Альберт Яковлев манна 1-0 кыайан иһэр. Мүнүүтэ 5 5 секунда хаалла. 5 секунда хаалла. Эрэ 5 секунда хаалла. Альберт Яковлев 1-0 кыайан иһэр. Анатолий Спиридонов кыайыылаан таҕыста бу киирсиигэ. Дьэ манна оттон бес кирэттэн үөһэ Яханга Юрий Иванов Иркутскайтан кэлэ сылдьар. Бөҕөс Хаҥалас уолун көмүскүүр, онтон күөх муннуктан. Тааттаттан Александр Халыев. Бәрі Юрий Иванов даҕаны ылла. О, Юрий Иванов Иркутскайтан кэрэһэ бөҕөс бастакы кыайыытын ситистэ абсолютка уонна салгыы барар. Ол кэмҥэ Потапов үһэ дьаамыттан бу түһүлгэ үһүс миэстэлээх уонна Иркустан Брошев тартатта. 30 секунда хаалла Брошев. Дьэ. Через көтөкөллө. Дьэ, манна судья баһабытынан Иван Потапов кыайда диэн буолла. Үөһэ ыйааһыҥҥа Кирилл Мордовской уонна Харысхан Баппаҕай күөх муннуктан киирсэр. Үөһээ Бүлүү буола Харысхан Баппаҕай кыайан иһэр, 30 секунда хаалла. Харысхан көмүскэнэр. Онно салгыы Харысхан Баппаҕай барар буолла. Эрэ манна буолбатах киирсии Олег Фомин уонна Эдуард Максимов. Дьэ, бу өттүгэр Семен Владимиров атаакалыыр. Ярослав Яковлев утары. Сантон бес килядері киси буолтарар бу. О, Ярослав Яковлев куотта. Онно таарыйда диир даҕаны судья хоох диир. Маны салгыы көрөбүт. Эрэ күөх муннук Эдуард Максимов. Оо, Олег Фомина. Ол сүрдүк сулларда. Уонна салгыы барар буолла. Манна Семен Владимиров кыайан иһэр. Биирдэл. Семен Владимиров. Республика абсолютный чемпиона. Бәрі Андриан Ленский. Ефремова. 1-0 кыайан манна. Томбаттыгар Дьаандана күбэргэ Андриан Ленскэй кыайда 1-0. Манна 35 күндэ хаалла. Егор Находкин Яркуль Терентьева 1-0 кыайдыһар. Дьара Яркуль Терентьев атаҕын ылла. Онно күбэр таһыгар таһаарда. Дьара 15 күндэ хаалла. Яркуль Терентьев кыайан иһэр. Бэс, төрт, үс, икки, биир. Время. Өркөн Терентьев салгыы барар буолла Үөһээ Бүлүү. Бат түөркү Дьулустан Николаев уонна Күөх Сергей Николаев. Чурапчы уонна Кэбээйи киирсиилэрэ. Бөттүгэр Манчаары абсолютная Никита Софронов Чурапчы кыһыл муннук уонна Бүлүүттэн элбэх турнир абсолютно чемпиона Николай Николаев Бүлүү. 23 бэкке. Николай Николаев атаакалыыр дьэ онно инники таҕыста Бүлүү Боотура. Дьэ атаҕын ылла. Уонна оо тохтон буолла. Кыһыл диэтилэр. Кыһыл кыайда дииллэр. Оттуга сиббэ күндэ хаалла. Көбүөргэ үс Николаевтан Аҕыс секунда хаалла. Сергей Николаев кыайан иһэр. Үс, икки. Сергей Николаев кыайыылаах таҕыста. Уонна манна челлендж көрүүтэ Никита Сафронов кыайда диэн буолла. Судьялар баһаардылар. Дьэ баттыга Уус Алдан уолаттара Евгений Алексеев уонна Эрчим Максимов уолаттар элбэхтэ киирсэ тураллар. Ол гынан баран наар өйдүүппүнэ Евгений Алексеев кыайар буолааччы. Быттыгар Александр Иванов уонна Анатолий Спиридонов Уус Алдан уонна Үөһээ Бүлүү киһилэрэ Иванов биир нолкуйан иһэр. Ол кэмҥэ манна Евгений Евсеев оо атахха киирэн баран саткалаан кыайда уонна салгыы баран буолла. Аграрнай-техническай университекка үөрэнэ сылдьарыгар Хаҥаластыырбар Александр Иванов атаакалыыһатыгар биир нолкуйан оо Спиридонов Анатолий Спиридонов кыайыылаах таҕыста. Таҕыстар Уус Алдан уһуттан Артем Сивцев Кыһыл муннук уонна Сунтаартан Айсен Кирибеев. Артем Сивцев Уус Алдан, Айсен Кирибеев Сунтаар. 14 күндэ хаалла. Уон, о, Айсен Кирибеев Сунтаар улууһа салгыы баран буолла. Көрө, ол кэм манна быраҕыы буолла. Дьара бу киссиигэ Павел Иванов кыайда диэн буолла. Семен Владимиров быраҕан иһэн бэйэтэ суллубут эбит. Уонна манна дьэбиэс центральный киисси Ньургун Терентьев уонна Сергей Николаев. Ньургун Терентьев буолла уонна оо Ньургун Терентьев Тохта мөккөрө охтук бырахта. Манна Юрий Винокуров уонна Анатолий Спиридонов киһилэрэ 30 секунда. Дьэ, күөх кыайда диэн буолла. Дьэ, Юрий Иванов таҕыста Иркутскай уонна Үөһээ Бүлүүттэн Харысхан Баппаҕай. Дьэ, топполар сэттэ бэс Харысхан турар. Онно дьэ Харысхан Баппаҕай Салгыы да барар буолла. Эрэ манна Эдуард Максимов Нам уонна Андрей Ленскэй Эдуард Максимов дьэ эрэллээхтик кыайда уонна салгыы барда. Дьэ манна Никита Сафронов Манчаары абсолютно чемпиона уонна республика үс төгүллээх абсолютная Евгений Алексеев Уус Алдан. Дьэ Евгений Алексеев оо олох ыраастык Евгений Алексеев урда. Давид Чириков Дьааҥы уонна Айсен Клебеев Сунтар. 10 секунда хаалла. Дьэ, уонна Айсен Кирибеев эрэллээхтик кыайда уонна полуфиналга Евгений Алексеевы кытта киирсиэҕэ. Манна Иван Потапов уонна Павел Иванов. Иван Потапов Үөһээ Дьааҥы, Уйбанов Хаҥалас. О, Иван Потапов. Дьэ уонна 100 тыһыынча иһин киирсиэҕэ Иван Потапов Үөһээ Дьааҥыттан. Бэрэ Харысхан Аппаҕай таарыйан күүстэ көбүөрү уонна Эдуард Максимов финалга таҕыста. Өрөбөттүгэр Евгений Алексеев уонна Айсен Клебеев киирсиилэрэ манна икки мүнүүтэ хаалла. Сэттэ, алта, бэс. Эрэ Ньургун Терентьев уонна финалга таҕыста. Сүбэ хаалла, сүбэ сүкүндэ. Туох эрэ эчэйии ылла. Евгений Алексеев синнин өлөрбүт онно. Туох баарынан киирсэ сылдьар. Үс, икки, биир. Дьэ уонна финалга Евгений Алексеев таҕыста. Кини утары Намтан Эдуард Максимов киирсиэҕэ. Икки үс тыһыынча иһин. Оҕолор финаллара Артур Слепцов уонна Виктор Князев. Мэҥэ Хаҥалас кыһыл муннук уонна Күөх Өймөкөөн. Артур Слепцов. Мэҥэ Хаҥалас суола Халдеев түһүлгэтин аардахпына буолла. Оҕолорго Дэрэ ветераннарга финал. Александр Румин уонна Дмитрий Рахлеев. Румин Нам. Рахлеев Таатта. Александр Робин Нам улууһа эмиэ аар дархан буолла. Халдеев турнирыгар. Лера хэттэн бес килядери финал. Иван Потапов үөһэ дьаҥа уонна Ньургун Терентьев үөһэ Бүлүү манна кыайбыттара 100 тыһыынча соккобай хаһаайына булуоҕа. Ньургун Терентьев Бэккэ тэбэн. Араскыта аан бастакытын Халдеев түөргөтөгөр аардархан буолла баҕалаах. Дьэ, Ньургун Терентьев 100 000 холкубайа. Алтаев Геннадьевтан олла. Тон Ньургун бастакын Халдеев туртунун кыйдым баахта. Аа бастакын кыйдым. Уксан кытыбытын да буннта. Буннина те ыһык буолаччы Халдеев. Тумулга. Иккис болбут. Сыркай хаябатаан. Сыркай тоттум. Оҕолорго сен кисээдьит. Хайда дей быйылгы күрэхтии? Бүгүҥҥү күрэхтиигэ. Бүгүҥҥү күрэхтии еще оттон ыйааһыма хотторбутун хайдары хомойбутум, чэйнэттэхпинэ. Хайдары инник улаатыллыбат уонна среднейлаах улахмаары диэттим. Бүгүн хата Саҥа ааппата кэлбит хэттэн биэсинкэ. Кэлэллэр уолаттар тустуктар эдэр уолаттар иһин таххал Ким ыарахан курдук эйситэ? Оттон бары ыарахаттара течение тахпын. Төгүлгэ бэрсибит. Финалга хайдах тактикалаах киирдин бэйэҥ? Оттон хайдах толлорунан кисем, бэйэм кисим кисемнен Төгүлгэ бэрситэ бэрсэ Салгы уонна республика чемпионата. Хаска киирсээн? Алтан беске. Дьэ, эҕэрдэ. Эрэ үөһээ ыйааһыгар Эдуард Максимов Нам улууһа уонна Евгений Алексеев бу түһүккэ аҕыс төгүллээх аардархана. Дээрэ бүгүҥҥү күн бүтэһик киирситэ. О, Евгений Алексеев. О, Евгений Алексеев. Уонна дьэ Тохтустан Алтаев турниры кыайыылааҕынан буолла. Дара Евгений Алексеев тоҕус төгүллээх Халтеев түһүлгэтин кыайыылааҕа буолла. Тохсус төгүлүнтэн аардархан буолла. Санаан хайдах это? Şey диэхэ тохсус төгүл диэн кэлдик. Историческай была. Уханнык ааннык инник рекордка барабын диэмин өйбөр хугаттан. Бэм Бороҕон нэһилиэгиттэн төрүттэх буолааны. Оттон Бороҕон нэһилиэгин бэйбээбит турнир буола була. Тэһэ кылланна. Кытта хатыыбыт. Онтон тохсус төгүнүн абсолютнай кыайбыппыттан үөрэрим була. Эһиил округри гынар сына барды. Төдьөн барыта иннигиир. Мурантан биир хайдах киһи бэлэмнээҕиттэн була. Билигин манна тураммын. Билигин да биир сыл бар. Туох буолара билбэт була. Оттон эһиил көрүөхпүт. Сүй бэлэмнээх буолуохпун исиэппин хаппа. Тон республика күтөттү суох. Республика Эчэйдээххин буолаат хайдах көрдүк. Табу бүгүн өлөрдүм дии. Хаан маннык ыдьуот этэрдэ. Билигин бу өлөрөммүнтэн арый да шей болор не маан ти финалында буолбутум. Арый да буолбу курдук буолла. Таһасын көрүм хайдах болор. Республика чемпионатыгар кисиэхпин баарым бээ. Хайдах балаһаньа хайдахтан көрө. Киириэҕим, либо тустуохтара. Эҕэрдэ сүүй.